Ewa, audhu billahi mina shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Watukufu ikao amba nde murungao harumwa zintsa za ulimengu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karadala wajau wantru ikao amba nde waritambazao matangazo yatru na hasatan Habari za Komori, pamoja na chaîne libre, chaîne des Comores. Pamoja wajau na wantru ikao amba wo tsanganyana wasi harumwa zihazi zini. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu, karisina sujet nyengi, rina sujet mada moja tu. Be, mada iyo, iyo itsoka ya muhimu kabisa kabisa. Hasatan ivo djo ringie na le suala la mwananyangu Karimu, mudiru, directeur wahe Comores Dunia News, kutsukiri mpaka harumwa mkabala wa kwezi. Watukufu, ni namna iyo, risina nde harumwa affaire ye djumwa. Rambe maraiya watukufu wa Komori, amba wantru walishe mbalibali, wantru walishe mbalibali. Hata fadhwali wantru walishe mbalibali, wantru wadunge ziruhusa za muhuu wa idaula. Wadunge ziruhusa za muftora. Watukufu, ini ntsi yendeswa na madhwamana. Leo sika amba leo mfalume atowa hatuwa, au muftora itowa hatuwa. Mana nakarongoa muftora, yo, ude le jumba la uraisi. Wantru wa contrarier zo zile kwamba nde zalawa muftora. Enge muftora, wo wantru ikao amba ndo walio, wafanya hazi harumwa le dagolo. Wo wantru ikao amba wo wasomo, harumwa zintsi za mwendza Arabie Saoudite. Mufti, ule mtru afanya misomo mengi, harumwa le dunia lini. Donc, pvapvo leo naka leo idjumwa idje iripusiwa mwana shiteku, idekaliwa mwa 1 heure de temps, au 30 minutes, uwele mali mbovu ido pvapvo ntrini. Mbovu ido pvapvo ntrini, donc pvapvo wasi wanadamu, kaya lazima ni ikamba leo risika uguguru, na hukamba pvale wantru wasimenya zidjumwa, risitambadze idjumwa rafanya ntrongo kaza lazimwani. Na ridungwe iruhusa ya ristahi muhuu wa idaula. Ristahi imuftora. Ristahi ka kula kanuni ikao amba leo muhuu wa idaula, au muftora aitowa. Mana wao nde madhwamana yatru. Pvanu nte Kur'ani yoyo tena irongowa. Amba ristahi. Ristahi wafalume watru. Neka karistahi wafalume watru, apvo, mbovu nde story parao. Mana Mwezi Mngu arishushia djondo, wakati ndo amba leo pvwantsi, ntsi ini kayistahi muhuu wa idaula. Mwezi Mngu arishushia djondo harumwa intsi ini, na wasi karitsaha ntsi yatru ini yashushia djondo. Donc, enge pvapvo ratsoambia maulama ya dini. Rambie ya mahatibu, yalo harumwa imikiri pia. Hasatan hunu Ndzuwani. Mana harumwa imikiri pia, wengi ni hao wa respecte idjumwa. Wengine hao wa respecte waswali 13 heures. Na wasi harumwa zidjumwa rile kwa maderi swali mwendze ho, Dar es Salaam, Addis Abeba wenda ho, zidjumwa nyengi wantru swali 1 heure, 13 heures. Bidi wantru kashindana. Harumwa libavu la mwendze ho, djumwa nyengi wantru swali 13 heures. Pvuka fuka balbal. Enge pvapvo natsoambia wanadamu. Rambie pia maraiya wa isho Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, wantru walishe stwambu. Idjumwa wantru wa respecte za muhuu wa idaula. Wantru wapara 13 heures, wantru waswali, wanu wenzao. Bisi kamba lwa vuru hunu, la vuru, la swali midi, la swali 11 heures, la, zo kazirendwa. Djumwa, ile itsaha wantru wakentsi pvanu pvadzima. Djumwa, ile djamaa nde itsongao izi wantru kana fadhila, wapara fadhila nyengi. Enge pvao wanyu musifikira amba, akina Mungu. Intsi décision amba ile atu ija. Amba wanadamu watsarumilwe ha nguvu. Ini décision ikao amba ini itolwa. Ivulwa imuftora. Watwaliye hadisi na harumwa 2 mois à 3 mois. Wapashia wafanya na misafara mwendze. Mufti, afanya misafara mwendze, harumwa zintsi za Arabie Saoudite, harumwa zintsi za Sharabu. Hutsaha na tafiti trongo namba ketsuka na madhwara. Eba umati kautsuka, ani, karitsuka amba pvale ripuo mwaha. Bali, zo kamba nda ambilwa zo mwendze yo mufti, na imisomo aipara mwendze hoho, ambilwa amba kapvatsi twabu itsiko yontsi. Idjumwa yesolele lazo kapvatsi tana twabu itsiko yontsi. Even twabu ze ntrini. Twabu ze ntrini wasi makomori, nye itsira karti balbal intsi, te mharba te harumwa mikiri, ritie. Narilishe zo sa. Narilishe zo, be zo kazirendwa. Wani pvo ntrongo mba zo, wasi wanadamu, wasi sifanya uguguru. Mtru asha rumilwa uguguru, ikamba pvale mtru ule, arumilwa uguguru. Mana ndo wakati ndo mdo mguguru, wantru nge kawa ya décision ya la muftora, au yalawa harumwa, yalawa uju, présidence, lazima ni utsurumilwa uguguru, ne uifanye. Utsurumilwa uguguru. Enge pvapvo tsaro mwambie namba, leo, naristahi. Naristahi muhuu wa idaula. Ristahi zikanuni za muhuu wa idaula. Ntsi yatru tsobarikishiha. Be leo neka leo pvwa mtru enda kinyume leo ana harumwa trongo zila tsamba tsatsi umenyefu. Au pvwa maimamu ile wamba leo wao watsatsi mamenyefu harumwa emidji. Lazima na watsorengwa sanction ndziro. Maimamu wao watsorengwa sanction ndziro. Mtru narenge zo zilo kamba nde zao mufti arongoa. Ristahi. Dhwamana sitsoja wapvo neka mtru wamba yo mbi au yo kadha. Dhwamana sitsoja wapvo zo zahe. Dhwamana sitsoja wapvo zo zahe kakula djukuma lolo la muftora. Naka wanyu msirongoa amba zo nayi. Enge pvapvo leo tsarongoa we, watukufu, amba leo kakula mtru ikao amba leo kastahi mfalume. Kastahi sharia sha mfalume. Ye kayina ukiri. Kayina ukiri. Enge pvapvo watukufu wele ntrongo na kutosha nimwambieni tu, amba naristahi zidjumwa, rendre zile razala zumwani, risitie mharubati harimwa entsi, risitie mharubati harimwa zidjumwa zatru, ili risipare zifadhwila eka Mngu yapvendze, Mwenyezi Mngu aridjaanlie aritowe harimwa twaambu, aritowe harimwa zitwaambu nyengi hama ndezilo harimwa entsi. Za pvili tsena, risivirishe harimwa mkabala wa DG Karim harimwa CDN Comores Deux News. Riambie wananyatru wa CNPA amba leo, neka leo mtrangazadji, journaliste, aheya harimwa mba wa Marlezini, alagua ntrongo ikao razala zumwani, au afanya ntrongo ikao razala zumwani, were mwa avertissement. Mtrangazadji tsoka wontsi, were mwa avertissement amba bo, ulagua ntrongo fulani, au ufanya ntrongo fulani, ntrongo ile usiyifanye. Wakati ile amba leo aja répéter afanye ntrongo ile, lazima arengwe décision ferme. Wakati ile amba leo arépéter ntrongo ile, lazima arendeni, arengwe décision ferme. Na mtrangazadji, unarongoa ma journaliste, wao, wakati ile amba leo naka leo waye, leo msidjua amba kasi harimwa ndzi, kasi harimwa zikanuni za huka harimwa ntrongo hama ndeyo, lazima nimumbe préavis, umwambie amba, Monsieur le DG Karim, tafadhwali pvanu ta muda fulani udjidémerde uzungue zikanuni za wawe za huka amba wawe uke journaliste. Neka zikanuni zile kazaparuhana, pvapvo lazima nimumbe nge décision. Wananyatru ma CNPA. Enge pvapvo risira muhuu wa daula, Rais Colonel Azali Assoumani. Rile SGG, Nour El Fath. Amba Allah, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Ule mbaba alona malezi. Ule mbaba ikao amba alhamdulillahi rabbil alamina, wena mastaha. Hali nimdjua Maître Karim. Risirenge décision mareni ramrumilio mwana mtiti ule. Ule mwa mtsa mtiti. Ule mwa mtsa mtiti adjidébrouiller harimwa emaesha yahe. Ule tsi mwa mtsa agressif. Namna nimdjuo Karim. Enge pvapvo natsoyera muhuu wa daula. Natsoyera muhuu wa daula, mana muhuu wa daula, tafadhwali be zitrongo zinu usizidjua. Zitrongo zinu tselewa amba zinu weleshewa zo kabla ikao amba nde décision yarengwa na CNPA. Nisifikiri amba kakula ntrongo itsifanyishihe, wao weleshewa libaruwa lilo ipvo, wantru wanu walirengia décision. Enge pvapvo risire muhuu wa daula amba ayire, wananyatru ma CNPA, watafadhwali wa annuler décision yawo ile. Wa annuler décision ya Karimu, wamlishe Karimu harimwa zazahe, arudi raha, wombe uhuriya wahe adje, afanye hazi zahe ya lazimwani. Leo nakana hazi zenda Bombo, na rimwire Karimu nimwambe amba, hazi ni zenda Bombo. Marde halo wadja wami, ikao mana kansendesa Bombo, nipare niri wadja wami, toni tsi le namna iyo, mndru ndo mwi. Sa iyo neka pvo ukukuru pvapvo, ipvo rimrenge sanction. Be leo risijamba, leo rihime kamwe gwa, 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 gwa. Rimrenge mwana ule décision za namna iyo. Kamwe zo ntsizona wami hangu utoni, amba zo tsi nzuzuri. Wananyatru ma CNPA. Na rimtsahe mwana unu hamwe mweu. Rimtsahe mwana unu hamwe mweu. Rimhadisi. Rimbe za avertissement. Rimwenyese zi conventions ze ntrongo-ni. Rimwenyese zi conventions ze hazini. Rimwenyese na wakati tsi kwamba mtru apvo tsoka harimwa zini zi conventions zidja na zi conséquences zidja harimwa hazini. Leo neka urimono amba mwana unu asiku guguru. Asendeleya nazo ikao amba nde zahe azo na maswilaha. Pvapvo ila lazima arengwe décision yahe. Ili risifanye namna ini hali inu, wananyatru ma CNPA, kwezi. Apvo natsoyera, heka womde mwana nanyu. Na heka risivuzishiana, harimwa conseil, mwana wanyu, mwapva pvapvo wasi rilo hunu lazima rimwambieni, rambiane. Onyi ndo wababa watru kwezi. Onyi ndo walezi watru kwezi. Wananyatru ma CNPA. Onyi ndo walezi, wasikubali amba onyi ndo walezi. Mana wakati mwapvolwa djukuma mardelele, yani lile djukuma la ulezi. Ile cela veut dire mari, yani, wanyu ndo wantru wabole. Yani wanyu ndo wantru wabole, mna zi bagage. Ikao amba mnazo swani, nde mana muhuu wa daula wamba na dhwamana mardezo. Enge dhwamana zo kamba nde mwapvolwa zo na muhuu wa daula. Na rizendese hamwe mweu. Risijera jarenga djukuma ya vie ya ntru. Risijera renga djukuma ya maesha ya ntru, ikamba leo wasi nde radhulumu mwana ntru. Na rangalie leo mati pia udjuwe amba pvani mwa mtru nafanya nayi erreur, ya handa ya vile raru ipvo rimsanctionne. Nde risirenge décision ferme. Wakati nde wowo. Enge pvapvo topara pvapvo ntsosa na salamu dju lahanyu wantru ikamba nde mwastamile mwaronga harimwa zisheni nkuu, haswatan za Habari za Komori, pvamoja na wantru ikamba nde muripartage zile pvunu. Asantu marahaba, kana dala Comores Deux News, pvanu ikao amba nde walio. Marahaba, shukran. Baanda ili wamba wasi, de wantru kaamba de ratrende ya Komori dunia nuzu, au niveau d'Anjouan. Marahaba, asantum. Kapvo pvamodja na mwananyahe Tony, ha faida ya chaîne de Comores, pvamodja na Habari za Comores, pvamodja na Comores Dunia News. Asantum.